Wajib video unboxing paket diesel pompa air dari Surabaya. Datang hari ini tanggal piro, Dek? Tanggal Minggu 4 Februari. Wajib unboxing, penerima dari Laris Terus Teknik 2, Jawa Timur, Kota Surabaya. Penerima Raisa Jalan TVRI Alita Garau Rombo Batu. Bismillah. Pro WP 10XT. Bismillah. Dapat kelengkapan kunci busi, open. Alhamdulillah barangnya foto ya lur. Di 4 tak. Jadi ana sing 2 tak, ana sing 4 tak. Merek ya Mamak WB 10XT ya Mamak Pro 4 stroke. Alhamdulillah barangnya kan cacate. Beli di online ya loh. Berarti sekitar 9 kilo. Oke. 4 lengkap oleh buku panduan barangnya. Pro hasilnya water pump. Oke. Sana uline baru nih. Uline baru ngono.
Oke, alhamdulillah iso tuku diesel. Jadi bilgapome akine ndek kompresis gak ngatasi. Lumayan ringan loh kawan sawah, praktis. Outputnya 1 dim, bensinnya oline iki tempat oli. Oline wis ono. Oline wis ono. Oke. Sawah lek wis bersawah coba dulu ya, yang penting barang wis lengkap kan cacat. Iki unboxing baru beli di online, bisa dicek Tokopedia atau Shopee atau Lazada. Harganya sekitaran 1.400.000 sampai 1.500.000. Sing 4 tak, sing 2 tak lebih murah, sekitar 1.050.000. Yamaha Pro WB 10 XT 4 tak. Barang lengkap, alhamdulillah karena cacat. Di pengiriman dari Surabaya. Kecil, praktis dibawa, meringankan waktu menyiram tanaman. Di tempatnya bahan bakar. Sekian videonya unboxing diesel pompa air Yamaha Pro WB 10 XT 4 tak 1 inch, output 1 inch. Semoga bermanfaat. Salam tani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.